Bosku, pernahkah suatu pagi masuk ke kandang, lalu mendengar suara ayam seperti sedang pilek? Ada yang berbunyi ngorok, ada yang bersin, bahkan ada yang mulai membuka paruh saat bernapas. Banyak peternak langsung panik. Ada yang langsung membeli antibiotik, ada yang mencoba berbagai obat sekaligus. Padahal belum tentu semua ayam ngorok mengalami penyebab yang sama. Kalau salah menangani, penyakit bisa menyebar lebih luas dan biaya pengobatan justru semakin besar. Di video kali ini, kita akan membahas penyebab ayam ngorok, tanda-tanda yang harus diwaspadai, langkah penanganan yang tepat, dan contoh ramuan herbal pendukung yang banyak digunakan peternak. Simak sampai selesai agar tidak salah mengambil tindakan. Apa itu ayam ngorok? Ngorok adalah suara napas yang terdengar tidak normal. Ini bukan penyakit, melainkan gejala bahwa ada gangguan pada saluran pernapasan. Gangguan tersebut bisa ringan, tetapi juga bisa menjadi serius bila tidak segera ditangani. Semakin cepat penyebabnya ditemukan, semakin besar peluang ayam pulih. Penyebab pertama, perubahan cuaca. Perubahan cuaca yang ekstrem sering membuat daya tahan tubuh ayam menurun. Siang sangat panas, malam tiba-tiba dingin. Kondisi seperti ini membuat ayam lebih mudah mengalami gangguan pernapasan. Karena itu perhatikan ventilasi kandang dan hindari ayam terkena angin langsung, terutama pada malam hari. Penyebab kedua, kualitas udara kandang buruk. Bau amonia dari kotoran yang menumpuk dapat mengiritasi saluran napas ayam. Kalau kandang terasa menyengat saat kita masuk, ayam merasakannya lebih berat lagi. Rajin mengganti sekam yang basah, menjaga ventilasi tetap baik, dan mengurangi kelembapan kandang dapat membantu mencegah masalah ini. Penyebab ketiga, penyakit infeksi. Beberapa penyakit akibat bakteri atau virus juga dapat menimbulkan gejala seperti ngorok, bersin, mata berair, atau pembengkakan pada wajah. Kalau gejala mulai menyerang banyak ayam, segera pisahkan ayam yang sakit agar tidak mudah menular. Bila kondisi semakin berat atau angka kesakitan meningkat, sebaiknya minta bantuan dokter hewan atau petugas kesehatan hewan untuk memastikan penyebabnya dan menentukan pengobatan yang sesuai. Tanda-tanda yang perlu diwaspadai. Perhatikan ayam setiap hari. Kalau bosku melihat beberapa tanda berikut, jangan ditunda. Suara napas berbunyi, bersin berulang, mata berair atau bengkak, nafsu makan menurun, ayam terlihat lesu, sayap menggantung, sulit bernapas. Semakin cepat ditangani, biasanya peluang pemulihan juga lebih baik. Langkah penanganan awal. Langkah pertama adalah memisahkan ayam yang menunjukkan gejala agar risiko penularan berkurang. Kemudian pastikan kandang tetap bersih, sirkulasi udara baik, serta air minum selalu tersedia dan bersih. Kurangi stres pada ayam dengan menjaga kepadatan kandang dan menghindari perubahan lingkungan yang mendadak. Jangan mencampur berbagai jenis obat tanpa mengetahui penyebab penyakitnya. Bagian peternak menggunakan ramuan herbal sebagai pendukung untuk membantu menjaga kondisi tubuh ayam. Contohnya, 500 gram kunyit, 500 gram jahe, 250 gram bawang putih, 250 gram gula merah, air secukupnya. Semua bahan dibersihkan, dihaluskan, lalu direbus hingga sari bahannya keluar. Setelah dingin, saring dan simpan dalam wadah bersih. Ramuan ini bukan pengganti obat untuk infeksi yang serius, tetapi dapat digunakan sebagai pendukung pemeliharaan. Sesuai pengalaman banyak peternak, kalau ayam menunjukkan gejala berat atau tidak membaik, jangan hanya mengandalkan ramuan. Segera konsultasikan dengan tenaga kesehatan hewan. Kesalahan yang sering dilakukan. Kesalahan pertama adalah terlambat memisahkan ayam yang sakit. Kesalahan kedua adalah menggunakan antibiotik tanpa mengetahui penyebab penyakit. Kesalahan ketiga adalah tetap membiarkan kandang lembab dan penuh amonia. Kesalahan keempat adalah berhenti melakukan pengamatan setelah ayam terlihat sedikit membaik. Padahal pemantauan harian sangat penting agar masalah tidak muncul kembali. Pencegahan lebih murah daripada mengobati. Bosku, biaya mencegah penyakit hampir selalu lebih murah daripada biaya mengobati satu kandang. Jagalah kebersihan kandang. Gunakan air minum yang bersih. Pastikan ventilasi baik. Kurangi kepadatan kandang. Berikan pakan dengan nutrisi yang sesuai. Dan lakukan pengamatan setiap hari. Kebiasaan sederhana seperti ini seringkali menjadi pembeda antara kandang yang sehat dan kandang yang sering mengalami masalah. Bosku, ayam ngorok bukan sesuatu yang boleh dianggap sepele, tetapi juga jangan langsung panik. Yang paling penting adalah mencari penyebabnya terlebih dahulu, memperbaiki manajemen kandang, dan memberikan penanganan yang tepat. Dengan begitu, peluang ayam pulih akan lebih besar dan kerugian bisa ditekan. Ingat, peternak yang berhasil bukan hanya pandai mengobati ayam yang sakit,
tetapi juga pandai mencegah penyakit sebelum menyebar. Kalau video ini bermanfaat, jangan lupa tekan like, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan video edukasi terbaru dari GrowFit Farm. Sekarang saya ingin bertanya kepada bosku, penyakit apa yang paling sering muncul di kandang bosku? Dan bagaimana cara bosku mengatasinya? Tulis pengalaman bosku di kolom komentar. Siapa tahu pengalaman tersebut bisa membantu peternak lain. Saya pamit undur diri, semoga ayam bosku selalu sehat, panennya lancar, dan usaha ternaknya semakin maju. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.